Lisa, sy'n rwyt ti? Iawn, diolch yn fawr. Beth gen ti ar ei cyfan ni heddiw ma ta? Wel, i lot o blant yng Nghymru, mae'n diwrnod pwysig. Diwrnod ola'r ysgol. Yay! 6 wythnos nawr o'i cadw nhw yn fysi, yn brysur, yn wneud pob math o bethach, ond hefyd i bwydo nhw. Yn ymal iawn, maen nhw'n mynd â pecyn bwyd, maen nhw'n gwneud brecwast eu hunain, felly un pryd y dydd, ni'n gwneud iddyn nhw. Ti'n meddwl, nawr mae eisiau bwydo nhw tar gwaith. Felly, dwi'n mynd i bara. Picnics yn rhywbeth ffantastig ar gyfer yr haf, i fi mas yn nhw gael awyr iach, gobeithio bydd y tywydd yn gwella o fod fel hyn yn gwmws. Ond hefyd ffordd i gadw nhw falle yn y gegin hefyd, wneud jobach yn y bore a wedyn i fwyta fe gino. Felly, i wneud y bara, fi wedi wneud hyn sawl gwaith o'r blaen, ond jyst i goffa pawb, bara blawd cryf ar gyfer wneud bara. Pidwch a defnyddio ein plaen, dwi ddim yn mynd i weithio. A wedyn, mae'n reseit mor syml. Llond llwy de o firim, llond llwy de o halen i gael rhoi blas. Achos bod e i blant, falle bod chi'n moyn torri lawr tamed bach, ond mae gofyn wedi peth neu bydd e'n hollol ddiflas. A wedyn, wel, glyg bach fel fi'n gweud o olew, a wedyn dŵr i ddod ar cyfan at ei gilydd. Nawr, gwydwch bod chi fel mam neu mam gi, neu tad, neu wncl, neu pwy bynnag, yn neud hyn yn y bore ar gyfer cino, wedwn ni. Does dim byd yn bod, beth wedi wneud fan hyn, wneud fersiwn bach ar gyfer plentyn. Felly, does dim eisiau pwyso popeth mas, jyst dod i tamed o firim, tamed o halen, bach o'r blawd, yr un blawd wrth gwrs, a digon o ddŵr i ddod ar cyfan at ei gilydd. Felly, chi'n meddwl fel mami bear and baby bed y gilydd yn ei cino. A wedyn, wrth gwrs, maen nhw'n gallu copio os bord bach gyda chi, dod nhw ar y ford bach. Ti'n gallu fod llath yn lle'r dŵr, sydd ti'n moyn? Wyt ti'n gallu, a ti'n gallu dod i hefyd menyn yn lle yr olew. Fi'n cadw mor syml a gallai yn dymdio beth sydd gyda ni, ond gallwch dim problem o gwbl ddefnyddio llath yn lle'r dŵr. Felly, wrth gwrs, plentyn yn copio nawr, bach o blawd ar bwrdd, os na chi am wneud fes, wrth gwrs. O'n i'n mynd i weid, na ti handi? Mae gofyn bod hi'n eitha trwm gyda chi, neu beth sy'n tuedd o'r digwydd yw mae'n symud yn bwyty. Ond wrth gwrs, i arbed yna, dod i chi yn ford o dano, a mae hwnna to yn cadw y cyfan le mae fod. Felly, jyst i dylunio hwn, allwch chi wneud hyn am 5 munud, allwch chi wneud e am gwarter awr. Os ydych chi'n gwneud galwad ffôn arno chi, gadwch y plant fyna yn cario ymlaen. Tam o gyda chi pelen fach, mwyn wneud e i ddysgwyl yn fwy taclus na beth dwi'n wneud, jyst tynnu'r top, a dod i fe o dano fel yna, gyda chi pelen fach o does. Lovely. Gall hwnna i fod yn pizza, gall e fod yn fara mediterranaidd, chymod yr focaccia ac yn y blaen, unrhyw fath o bethach. Ond beth ni'n mynd i wneud heddi, achos y plant, ni'n mynd i wneud yr dreinogod bach yma a'r teddy bears. Felly, beth ni'n mynd i wneud, mae gyda fi peth fan hyn, na ti'n gallu gweld mae hwnna yn weddol gadarn, eisiau gorffwys arno fe. Mae hwn wedi gorffwys, a os... Mae hwnna yn dipyn... Pa mor hir i ti'n gyffo gadael hwnna wedi de? Mae hwn wedi bod rhyw 3/4 awr yn y studio, so mae'n dwylo, so falle awr. Felly ddim yn oergell? Na, dim yn yr oergell, na. A fel ti'n gallu gweld, mae hwnna nawr... O, ydi? O dano, yn llawn air, oce? Ti'n gallu bwrw hwnna nôl, ti'n gallu gweld faint o air sydd yno fe. A beth ni am wneud nawr yw jyst i siapo fe. I wneud y teddy bears, dwi wedi dechrau wneud rhai fan hyn, mewn tin fach, iro'r tin, eitha tipyn, a torri cilchodd bach. Sy'n eisiau allwch wneud, sawl un bach neu mowr. Neu dod nhw mewn tiniau unigol hefyd ar gyfer un i bob plentyn. Felly un pelen fel yna, a gyda fi bach o does fan hyn. Just wneud pelen fach, dod ni clist bach fanna. Ti'n gallu chwarae hynny licio di fo wedyn a wneud bod mae'n siapio o gwbl? Unrhyw beth i ti am. Ond y peth yw, beth sy'n dda ar diwedd y dydd, bydd bara gyda ti ar gyfer cino. I wneud y dreinogod bach, to pelen fach, i ffurfio fe mewn i blan bach fel yna, dod i twll bach ar gyfer cwrent i'r llyged, 2 gwrent bach, mewn fel yna. Mae'n syml, ond mae'n effeithiol yn dweud, mae'n gweithio. A na gyd ych chi'n ei wedyn gyda sisiwrn bach fel hyn, gorchydd bach o lath mwyn iddo fe i dywyllu, tyma bach i frwno. O, fel las iddo? O, dyma ni'r pigiadau. Nawr, fe nes i'r rhain yn y studio bore yma, nes i'r rhaina gartre, dys dim ots siwt maen nhw'n troi mas, mae'r plant yn dwlu arnyn nhw. Bach o siwgr a dŵr, wedyn dros y top, mwyn creu bach o sglein. A wrth gwrs, mae rhain yn mynd i'r ffwrn, a bydd rhaina yn dod mas mewn tua hanner awr. O'n i'n ystod yn meddwl bod bara yn rhywun ffidl palafa mawr, ti'n meddwl bod ti ddim yn mynd i drio, mae hwn yn neud yn rwydd. To, y llyged yn mynd fel yna, a hefyd os ych chi am chetan tamed bach, os nag os gyda chi'r cwrent sy'n cyn y blaen, beth dwi wedi defnyddio fel yna yw almonau. Felly os ddangos ych chi fan hyn, ysgwrs oeddech chi'n ddilo i nawr, maen nhw'n flawd i gyd, ond bach o icing mwyn
dod i'r icing arno. A chi'n neud hyn ar ôl coginio. Reit. Felly mae hwnna yn mynd fyna. Ar ôl coginio, ar ôl oeri. Ar ôl coginio, ar ôl oeri. Ie. A wedyn, i addurno nhw pinau gyda cwrent bach neu gyda bach o icing tywyll, a chi'n di pyrnu rhain. Ac yn y drenogwr pella na, hada sy'n teri penna nhw hefyd? Ie, mae gyda fi, dwi'n mynd i dod nhw gyda fi, yr pabi, yr hadau pabi sy'n ar y cefen i ddisgwyl fel yr darnau, sbeici ar y cefnau nhw. A to, mae yn anodd i gael cwrent bach i aros reit ar y blaen, felly dwi'n doi cwrent fyna a just y trwy'n bach mewn bach o icing. Ac wrth gwrs gyda rhywbeth fel hyn wedyn, mae gyd sy'n gred, dwi'n mynd â fe mewn bag, a falle ar y diwedd, yn y parti neu yn y picnic, i ddod i digon o bythach falle neu dips mewn gyda nhw, bach o salad, fe maen nhw'n cael 5 y dydd, bara, maen nhw wedi gwneud gartre. A ti jyst yn rhwygo'r bara beth ti eisiau wedyn, ie? Rhwygo fe i gyd yn ddarnau bach, fel rhywbeth o ter yn share loaf. Gan bod ni'n cael fawr o ginio, dwi'n rhyw blas bach. A ni jyst mynd i fe, mae'n bita nhw, ond well i ni. Wel, dyna gwrbost. Ser i ni gael trio, ti'n ma ba? So ni jyst yn tynnu nhw fel yna. Dwi'n gorau mesur safon i fydd yn y lle. O, O, diolch. Felly dyna sy'n tedi ber bach ti. A fan hyn, wrth gwrs, fi wedi gwneud un dreinog bach i wneud teulu. Mae modd cadw'r plant yn fysi ac eto yn eich cynorthwyo chi yn y gegin a yn y cartref. Bod ys mae rhywun yn dysgu dem dan fwyd. Neu gêm mas o bopeth, ond hefyd cael canlyniad. Ie. Bach o jam am ein i'r awna. Ie. Ar ôl y menyn.